Ouais, là, on entend des bruits bizarres là et tout. On est avec mon pote Hamid. Ouais, bon, à part un explorateur, enfin des explorateurs, on va explorer ce qu'il y a un petit peu. Parce qu'on entend des bruits bizarres. Pourquoi Hamid? Pourquoi tu nous as emmenés là? Comme ça, imagine il y a quelqu'un qui passe, il va voir la vidéo. Ah ouais, mais... Ouais. Mais t'inquiète, tu vas pas avoir de compteur. T'inquiète. Enfin, j'espère pas en tout cas. Ah, n'importe quoi, c'est là que ça commence à faire peur, là. Faut aller doucement. Allez, Hamid. Moi, je rigole, Timothée. Putain, ça fait mort flipper. On va où il y a la tête de mort. Ouais, jusqu'à là, vas-y. Là, on va montrer aux abonnés. Enfin, on a pas regardé abonnés, mais c'est pas grave. On va voir notre vidéo. Sinon, on passe par là. Non, ça craint. Enfin, bon, bah, mettez un like si vous voulez qu'on passe par là la prochaine fois. Au moins 3 likes. Allez, parce que je commence. Regardez, c'est quoi ça? Quelqu'un qui a idée, c'est quoi ça? On est à gueule ça. C'est de la pâture, il y a dit mon pote Hamid. Non, je rigole. Allez, Timothée. Vas-y, on t'inquiète, là, c'est de la pâture pas fraîche. Putain. Et j'espère qu'on va pas mourir. Putain, vas-y, c'est bon. Sinon, tu prends ton téléphone pour écrire à ta mère. Hein? Sinon, tu prends ton téléphone pour écrire à ta mère. Pourquoi? Si on fait chaud. Vous avez entendu un truc? Elle fait flipper sa mère. C'est quoi, wesh? C'est quoi ça? Wesh, c'est quoi? C'est des oiseaux. J'espère que c'est des oiseaux. Ah, wesh, c'est quoi ça? J'espère que c'est des oiseaux. Viens, on avance encore un petit peu. Bon bah... Mon pote Timothée qui prend un bâton pour se protéger. Ah ouais, j'étais dingue toi. Je veux pas un bâton. Pour pas les abonnés, je prends un bâton. Et Léo, si tu regardes cette vidéo, peut-être adieu. Ouais, peut-être. Putain. Ouais, regarde. Tu crois que c'est qui a cassé la broche là? Mais t'inquiète. Mais comment on a pu casser une broche? Wesh, les gars, regardez. On voit une broche de cassée. Là, ça fait plus. Non, là, ça fait pas. On en a un petit peu avancé. On vous met une vidéo pour voir un petit peu, pour explorer. Je sais pas si vous aimez ça. Bah, un petit peu, imagine, regardez où on est. Ouais, on est sur le terrain de cross, d'accord. Comment tu veux qu'on remonte? On va pas trop face. Non, on va pas savoir remonter. Timothée, qu'est-ce que tu vas faire là? Je crois que c'était pas, je crois. T'as entendu? C'était pas là. On se barre. Non, pas en courant. Bah, vite, dépêche quand même. Bon, les abonnés. Je fais la fin de la vidéo ou pas? Attends, genre combien tu likes pour une suite? Combien vous voulez le like pour une suite? Pour qu'on y reva? Bon, mettez au moins 10 likes. 5 likes.
Mais les gars, mettez 5 likes. Ouais, les gars, mettez 5 likes. Mettez 5 likes pour la suite. Bon, et on y retourne. Juste pour vous les abonnés, on prend des risques. Allez, fin de la vidéo. Allez, tchuss.